To n yɛn yɛlimi yaa ka nyɔɣu n-diri nam, ka barilim n-diri nam. Nyama, a nam bi kpɛm nam, a naa bi kpɛm n naa, nira. Dibata mini daala dabisi dibala ka n yɛn zaŋ ŋubi dibata. Kai! A nya din kul nya a kpe shɛm maa, lan kpaŋm a maŋa n-yi kpe ka ti bi nya a chandi. Yiɣisim na ti wuhi ma yi. To a nya a naa maa, di chaŋ fa a nam maa a naa maa sani. Di chaŋ n-chɛ ka a naa maa boli ma nti zaŋ a nam maa zaŋ ti ma. Nyini a yɛla di tɛhiri ma. Ni bintula yi laɣim kɔbiga, buɣim daa nyari tuuli la. Di zaŋ kuɣu na. Yimna gaʒia yimna. Ka kuɣu zuɣu ka n kana. Yimna. Domi gaʒia yiliya ka shɛli n nyɛli. A bi mi ma to nyin bɔhi naa bɔra gaʒia zuya lana bin gɔha ni nyɛ ninvuɣu. Hey! Naa niŋ a barika niŋ a nam ŋɔ ni, a ʒi nti kuuni gbini naa ŋun chaɣiri puhi vari. Yi tooi ku baɣili kpe maa gba, n yi mali shili ni a ka yi labi kpe na. Di ʒi nir zaŋ boli sɔri. So kpaŋ fiɛbigu ku fiɛbi niriba. Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni ŋun ʒi n-tɛhinda, ŋun mi ŋun ku lan tɛhim. Daa maa chinchini. Ŋun lee nyɛ Gaazia maa biri ti yɛri nyɛ ŋun ʒiya. Kai! Sɛm! So n-nyɛ o ni nyini.